Okay guys, welcome again on new method on how to make money online. In this quick video, I will show you how you can earn up to 5,000 naira every single day as in Nigeria. You be Nigeria, you dey find where you go take make money, because I always dey talk am say Nigeria no be funny place for us to play. Because now everything for Nigeria don dey go up, fuel don go up, transport fee don go up, even now electricity bill again wan go up. So, and salary dem no gree increase. Now wetin we go do wey be say we go take make side income wey be say we go take dey support ourselves? That is why I wan show una how una go take make 5K every single day as a side hustle. So just join me as I walk you through on this method on how to make 5K every single day. But before I start, abeg make una make sure say una subscribe to my channel. Abeg make una no watch this video without subscribing or liking this video. Make una subscribe and also like my video. Thank you. Shey una don like ba and una don subscribe? Thank you. God bless you. Now the website we are going to make use of today to earn this 5K every single day is called Surveyor. They join the Surveyor community, earn up to 7 euro per survey. That means you go fit make money for this website with just survey. And I know say wetin dey come your mind now say, ah, anytime I dey try do survey, dem dey like to disqualify me. Yes, in this video I go show you how you go take do survey wey be say dem no go disqualify you. Now e said join this community, e say join the community and earn cash by answering your paid survey. Yes, and dem go pay you with either through PayPal, Amazon and bank transfer. If you just reach the withdrawal limit like that, direct dem go send am to your bank account, your local bank account. Because e say Surveyor is very easy to use. How it works, how this website go sef, how e take dey work go sef. You can see say we select the best paid survey on the market. You answer, you earn cash. That means dem dey select the best survey wey be say e go fit give you reasonable money, wey be say you no go too waste time, or wey be say you go just get your money. Dem go select am, dem go give you say make you answer. If you answer am, dem go give you your money instantly. So you can see, and na these three things wey be say dem just ask you to do for this website. The first step na dem say register for free. This website is for free. No be say dem go say make you register, as in make you use money register before you go start earning on the platform. No, this website is absolutely free, and you can see say in just a few seconds you join the community. And the second one again na say every day respond to surveys and studies. In just a few seconds you join the community. After you don register for free finish, next thing wey be say you go do na how to dey do the survey now, na im come remain. The third one now, e say pocket your money, treat yourself. See, that means after you don earn money, you go pocket am, na your money, nobody go follow you share am. No, nobody go say maybe now you don do finish, na to come pay be the issue. No, if you don dey finish the task, dem dey give you your money instantly. E say pocket your money, go buy anything wey be say you wan buy. Now make we see, e say 2 million registered users on this website. People don dey make use of this website tey tey, dem don dey make. And the best part of this website is that no be only Nigeria e dey work, e dey work for 99 countries, site number one global. That means e dey work for all, e dey work for 99 countries wey dey this world like this, e dey work. E say surveys launch, so dem dey launch surveys every minute. No be say you go say maybe you see survey do now, you wan do again, you no go no see am again. No, this one, surveys plenty, na you go run from work, no be say you go dey find work. Over here, e said 10 million commission donated. Dem don donate, wey be say 10 million, dem don donate am already. Join today and start earning cash right away. Say make you join now so that you go start to dey make that money online. And of which I want you make you enter to this website, make you start to dey make that money. And if you wan register, the link to this website is on the video description below. Just go down now, make you go copy that link. Make you, or just go click that link now, copy the link, make you click am, make you register, make you start to dey make your own money, make your own 5K, make your own 10K every single day. Say registration fast and without obligation. The registration no dey stress person. You go just register, no be say you go dey try to click something, the thing go gree click. No, this one is automated. If you just dey click like that, the thing dey answer. So let's go down and see more about it. Say data protected, your data dey protected, your information dey protected on this website. Quality surveys, we select only the best surveys from prestigious brands. Dem dey select the surveys, better better surveys from all the sites. Dem come bring am come here, make you come do, earn your money. Now, if you want to sign up on this platform, as I said earlier, the link to this website is on the video description below. Just go down, copy the link and open it on your browser and sign up through that link. They will take you to a form where you go fill just like this one. So if they give you the page, all you have to do na to just fill am correctly. Your name, everything go dey. You fill am correctly. And if you wan put your age, na wetin make dem dey disqualify you be this. If you wan put your age, make sure say your age is 30 years above, no be 30 years below. Maybe say you go put 25 or 27 or 28 or 29. Put from 30 to 35 or even 40, 50. Just put am, because na im make dem dey disqualify you. If you put from 14 to 29, dem go dey disqualify you. But if you put from 30 upward, dem no go disqualify you. So guys, so if you don sign up, this is how your dashboard is going to look like. Over here you can see, because even me, I just registered. Okay, said my gain. That means if you wan withdraw, na to just click this button. After you don earn that 10K, if you don get that 10K already, you go just click on this withdraw like that. E don finish. Now make we see how, wetin we go do, wey be say we go, how their survey be, wey be say we go take make this 10K wey dey there, so we go take make am, wey be say we go take withdraw am. Now make we go see their surveys. Now you click on this access to paid surveys, you click on it. Now you don see say available paid surveys. That means na the surveys wey be say e dey this website for now, na im be this, because dem dey update every 5 5 minutes. Now you can see this one, just 21 minutes of your time, now you don earn 690 be that. Over here again, see 358 naira, so on and so forth. You see, e dey plenty for here. Na you go run from work, na you go run from work, work yakpa for here. Just make sure you sign up into this website and start making your money. And you can see, if you dey do all those things every day, every day, every day, money no go be your issue again. That 30K, even 50K, you go fit make am in a month. So guys, I want you to sign up to this website. As I said earlier, the link to this website is on the video description below. Go ahead and register to this website. The registration is free. Guys, this is the end of my video because I don't want to make this video too long pass like this. Thank you for watching this video until the very end. But before I go, abeg, make sure say you subscribe to my channel. Abeg, like this video. Abeg, I take God beg you, like am. Thank you guys for watching this video until the very end. Till we meet again, until then, bye bye for now. Eric will love you. Bye.